jube täpne. Ei, sellest ei ole... Või äkki see oli parem isegi niimoodi? Ma olen ruba selga, kui ta oli parem. Ma olen see varukas kõige meeldi. Ja kõik tiksub. Nii. Räägi mulle sellest tüübist sinu sarjades. Et, ühepoolt see on nagu ilmselgelt autoportreeline, aga teisepoolt on see on nagu, kuidas öelda, et see on kogu aeg see sama mees läbi nende aastate. Ma ei ütle, et see olen mina. Ma ei saa seda väita, ma lihtsalt lihtsustan kõike tavaliselt igal pool ja see on lihtsalt inimene. Aga kuna mina olen mees, ei suuda mina mitte iialgi kirjeldada seda, milline on naine ja seepärast on see tegelane inimene on minu jaoks alati mehe kujul esinud. Aga ta ei ole mina. Tal võib olla minu ühiseid jooni, aga ta ei ole mina. Aga kui me selle mehe kostüümi võtame, siis ka see, et see nagu aastaid püsib sama, et see on see valge särgi ja musta lipsuga mees. Ütleme, see on üks see pärineb ilmselt 50. Inglise filmidest, mustvalgatest filmidest. Kõne sõjajärgse rock and rolli või ma ei oskagi öelda, mille kehastus valge särk, peenike, must lips, must ülikond. Tal puuduvad igasugused niisugused eriti silmad orkavad tunnused. Ta on nagu lihtsustatud kõiges. Nii nagu see mehe kuju on isenesest lihtsustatud inimese kuju, siis ka ülikond on lihtsustatud riietus. Ta on nagu mingisugune sümbol või märk. Aga ta esineb sul, nii palju kui mulle ette tuleb, alati sellise seriaalse tegelasena. Kas sellel seriaalsusel on tema olemuse juures kuidagi oluline? Ma võin ise veel poolt üritada nagu mõtestada, miks sa teed nagu neid seeria, eriti antud juhul see ongi nagu selline, ta saab nagu selline animatsioon. Mm. Ja on ka varem olnud nagu sellist animatsiooni vormi. Aga küsin siin, et miks sulle see seriaalsus selle võttena, selle mehega töötades just meeldib? Ei saa öelda, et ainult mehega, kui ma ise meenutan läbi udu oma 80. aastaid. 1980. aastat siis ma alustasin ju graafikas tegelikult. Juba 70. niisuguste animatsioonilaadsete ridadena, kus mingisugune tegevustik toimus. Ma üritasin lihtsustada kõik, aga tegevust lihtsustada. Erinevate lihtsate elemente, lihtsate asjade nagu keradega, seentega, ükskõik millegiga. Tegu oli geomeetriliste vormidega. Mulle kunagi väga meeldis taaline koomiksi laadne asjade lahendus, sest ilmselt praegu ma olen sellest nagu aru saanud, et ma pidevalt tegelikult ma lavastan asju, ma ei tee pilte, aga ma lavastan. Tegelikkuses võib-olla on minus kaudsele nüüd hea filmi režissöör, sellest, et ma nagu üritan kõike lavastada pidevalt, et see on midagi teatri, midagi koomiksi laadset. Et samast ei ole ka nüüd animatsiooni lihtsustatud maailm, vaid see on pigem nüüdkane kuidas filmi režissööridel nimetakse neid, mis boardid need on? Storyboard, ütleme. Täpsemalt see, kus režissöör joonistab üles erinevad tegevused, oma filmistseenid joonistab lahti. Et ma teen umbes midagi analoogset, et ma teen nagu selle storyboardi, et ma lavastan selle tegevuse. Et samas ma üritan seda teha nii, et seal oleks võimalikult palju igasuguseid sümboleid ja märke, mis võivad tähendada üht-teist, nad võivad kas siis tähendada või lihtsalt nad jätavad mulje, et nad tähendavad midagi. Et ma alati üritan teha nüüd see lahtise struktuuri, mis annab vaatajale võimaluse, et lüngad täita oma isikliku kogemusega ja selle alusel lavastada nagu oma rida. Et selles suhtes mul ei ole nüüdest ühte sõnumit, mige ma teen nagu teatud. Või kino. No, ütleme sellelt, kuidas on teile, et kui sa ennast niimoodi nendest sümbolitest taandad, siis muidugi, ütleme, et mul on jube keeruline küsida nüüd nende järele, aga ma võin üritada natuke ümber nurga küsida selle konkreetse sarja kohta ja selle tantsumotiivi kohta, et okei. Okay. Okei, et isegi ka varasemad sarjad, kus sul on seal, ma ei tea, söömine või ka maasse tammumine, et seal kogu aeg on mingi selline, et selles seriaalses korduses on ka mingisugune ritualiseeritus ja tantsuga ka paratamatult tuleb välja see šamanistlik tants.
Ütleme, tants on lihtsalt mingi niisugune rituaalne tegevus, mida väga palju kasutatakse tegelikult ka kunstis. Tähendab, mingisuguse sõnumi edasi andmiseks ka ütleme visuaalsetes kunstides, et kujutatakse tantsu või tehakse performantsi tantsu näol. Sellel on nagu mingisugune rituaalne tähendus selles suhtes, et ta võib tähendada kontakti jumalatega, ta võib tähendada seksuaalset mingisugust eneseväljendust või rahuldamist, ükskõik mida, et tal on üks palju rituaalseid tähendusi. Selles suhtes ütleme tantsimine iseenesest, kui tegevus on niimoodi ilukirjanduslikelt öeldes tähenduses tiine. Et temas on palju erinevaid võimalusi ja teda on võimalik tõlgendada, aga mind huvitab just see asi, et mida on võimalik hästi palju moodi tõlgendada. Et ma kasutan hästi banaalseid võtteid alati. Hästi lihtsaid, hästi argiseid, hästi banaalseid ja siis ma panen neid kokku ja ma vaatan, mis saab. See on nagu Issand Jumal, kes võttis kätte ja lõi maailma ja siis vaatas, et 7. päeval, mis see sai. Sa pressiteates viitad korraga draamale, tõepoolt ka need... Pigem tragöödiale. Jah, või tragöödiale. See tragöödia on ka jälle selline läbiv joon, et miks need, ja ka selle maskiga mehe puhul on nagu tunda sellist teatavad nagu rusutust, et kus see tuleb? No ilmselt see tuleb minu seest. Midagi halb, kui minust midagi tuleb, siis on see halba, aga... Lihtsalt mulle meeldib taoline nüüd emotsionaalne asi. Ma ei või vaadata nüüdksi tunde kestvaid intellektuaalseid targutusi. Seda on sama umbes ka kunstis, et mulle meeldib tegelikult nüüdkene dramaatilisus, emotsionaalsus. See nagu haarab mind ja inimesi, kui ma olen aru saanud, haarab kaasa, ta on mingisugune tegevus. Kui võtta Žižeki filosoofi näiteks, siis minu aast kõige efektiivsed on see tema filmides, kus ta lihtsalt räägib ja kirjeldab asja ja see asi töötab, tähendab, et see on kontaktne. Minu arust peaks kunstiteosel alati olema see kontakti võimalus vaatajaga. Et see on nagu ka üks minu niisuguse eesmärk, et sa pead saama vaatajaga kontakti ja selleks on olemas erinevaid moodused, et sa ei tohi nagu oma vaatajad surnuks rääkida, lihtsalt targutada surnuks ja enne näituse vaatamist läbi lugema raamatu filosoofilise tausta kohta, et kuidas seda tööd tõlgendada ja kuidas sellest aru saada täpselt. Aga minu meetod on nii, et ma annan inimesele niisuguse emotsionaalse pildi ja siis vaadaku ise, kuidas ta sellega hakkama saab. Et ta taibukas vaataja ehitab sellest endale ise oma konstruktsiooni. Seoses rituaalsusega, mul on üks küsimus, mis võib tuleneda mu enese mingitest teoreetilistest huvidest, aga ma olen täheldanud, et üks... Selliseid läbivaid, või jah, et mulle tundub, võibolla ma mõtlen siit kohalt üle, aga mulle tundub, et üks läbivaid jooni ja sinu nendes sarjades selle mehega on see, et see mees on lõpuks kadunud või et ta neeldub maasse või ka siin nagu lõpuks, on seal kaadri all ääres ja meil on see tühi ülikond siin keset saali. Et mis selle ära kadumisega on või selle sarjad kipuvad lõppema sellega, et tegelane kaob? No aga tragöödia lõpebki õnnetult, tähendab, et seal on, see on see tragöödia meetod, kus mingisugune konflikt paisutatakse nii suureks, et peakangelane saab paratamatult surma, aga sellega kaasneb vaatajale kirgastumine. See on niisugune see tragöödia mudel. Ükskõik, kas me võtame Hamleti või Macbethi või ükskõik mingisuguse suure klassikalise tragöödia, siis seal lõpus kangelane sureb. Aga selle suremisega tekib vaatajas kirgastus. Noh, see on sama asi, mis Jeesus. Ta päästis maailma. Ütleme, niisuguse ambitsioone mul ei ole, aga mulle meeldib tragöödia kui kunstivormis. See on üks väheseid niisuguse emotsionaalseid asju, mis maailmas veel säilinud on. Nii et minu lootus, et meesvalgustus on ka asjatu, aga mul vaatajana on siiski veel lootust. Jaa, tähendab, et see on tegelikult peakangelane teeb kõik selleks, et asi oleks positiivne, aga olukord lihtsalt käib tal üle jõu, nüüd ka paratamatu, siis tuleb Jumal masinast või Deus ex machina ja lahendab kõik probleemid. Aitäh! Palun!